Tassa soorunami ataatsimiinnerni susoqavissimanersoq erseqqissumik paasisaqarfiginngilarput suli erniinnannguarli apeqqutigissavarput. Kisianni tassa Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitut saqqummiunneqaqqammerput aatsaaginnaralaannguaq tassaasullu Erik Jensen Sisimiuneersoq, taavalu Pitsi Høegh Qaqortumiit, Martha Abelsen, KANUKOKA-p siulittaasorisimasaa Nuummeersoq, taavalu aamma aallaqqaasiininni oqaatigereerikkattut Aleqa Hammond Nuummiit, Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq. Siumup allattaanera Mikael Petersen, Mia. Ukua inuit sassartitasi massakkut saqqummiussasi aalajangerniarnerat imaannaasimagunanngitsoq paasinarpoq, ippassarmi ataatsimiinneq naammassinngilaq ullumikkullu nangittariaqarsimalluni. Sooruna aalajangerumaataartigisusi taama? Tassa Siumumi siulersuisuunerit qinigassanngortittussanik Folketingimut aalajangerniarnerat sivisuumik ingerlanneqarpoq. Tassa aprilimiilli aalajangiinniarnerit ingerlanneqarput. Imaanngitsoq aprilimi ingerlaannarluni aalajangiisoqassasoq, kisianni qinigassanngortitassat suliarineqarlutik aallartipput nalilersorneqarlutillu. Taamaattumik nalilersuutissat ileqqorisarparput peqqissaartumik suliarisarlugit. Aammalu qinigassanngortittussatut siunnersuutigineqartut aamma nalilersoqqissaartarlugit. Imaassinnaavoq ukioq manna oqimaannerulaarsimasoq. Aamma tamanna uanga nassuerutigissuara. Imaannaasimanngilaq nalilersuiniarneq aamma nalunngisassitut Folketingimi ilaasortarput Doris Jakobsen qineqqusaaqqittussaanngimmat. Oqimaannerulaarsimasutut oqarputit, Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat, maannakkut politikkimut uteqqinniarnera taanna oqimaalequtaasimava? Tassa soorunami aamma Aleqa nalilersorneqarpoq allatulli. Aamma nalilersuutissat qanoq inissisimasimanermik aamma tunngaveqartut ilanngullugu nalilersuutigineqartarput tamarmik. Taamaattumik oqaloqatigiinnerit imaannaanngitsut sivisuumik ingerlasinnaasarput. Aamma inunnut allanut qinigassanngortitunut. Taava maannakkut ilanngutassiat takusaqarfigilaassavagut partiit allat sassartitaat pillugit ilanngutassiaasut. Tassalu Siumut siulersuisuinit qinigassanngortittussat isumaqatigiissutigineqarput. Aleqa Hammond qinigassanngortittuni innersuunneqarmat qineqqusaartussanngorpoq. Ataguli Aleqa Hammondip susimanera takoqqaalaariartigu. Formand for Siumut, hvad var det, der fik dig til at tage den beslutning? Aleqa Hammond, Naalakkersuisutut siulittaasuunermini Nunatta Karsianit atorsimasoq, septembarip naalernerani 2014-imi paasineqarpoq. Aningaasat atorsimasai 106.000 koruunit suli taarserneqarsimanngitsut paasineqarmat, Aleqa Hammond Naalakkersuisutut sulinngiffeqalerpoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigisumik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tassani qinersisartut qinerseqqinnissamik piumasaqarlutik. Oktobarip aallaqqaataa 2014 pisoqarfiunerpaavoq. Ulloq taanna Naalakkersuisut sisamat tusagassiortunik katersortitsipput Naalakkersuisutullu tunuarniuteqarnertik nalunaarutigalugu. Ualiulluinnartoq Naalakkersuisut siulittaasorisaat Kim Kielsen qinersisoqaqqinnissaa pillugu avammut nalunaaruteqarpoq. Toqqaannartumik suleqatitsinnut Sivamut ikaarsaaqqittussanngorpugut. Aap, tassa maannakkut oqallisaaqisormi piffissami kingullermi apeqquserneqarlunilu qinigassanngortittut Siumumit ilaat Aleqa Hammond. Aleqa, sapiiserneq annertungaatsiartoq uani qularnanngitsumik ikaarsaarfigaat qinigassanngorteqqinnissat imaluunniit politikkimut uteqqinnissaq qanga aalajangerpiuk? Tassa Siumukkormiuvissuuvunga, aamma Siumukkormiut inuit sapiitsorpassuit akornanni ilaavunga, aammalu nuannaarutigivara siulersuisuunera ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimi qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Isumaqarpunga taanna namminerisama immikkut inummik ataasiakkaamik sapiitsuliorunngitsoq, kisiannili Siumup qulakkeerusuppaa nunatta sinniisussaa nukittunerpaat aamma sassartinneqassasut, tamattalu immikkut ataasiakkaartut nalilersorneqarsimaneq pissusissamik soorlu isigivara. Politikkikkut taamatut assoralisimaangaatsiarsimanerit qinersinissami sunniuteqarsinnaanissaa aarleqqutiginngiliuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartut qinersisartut aalajangiinerat ataqqissallugu aamma takussallugu qanoq naliliinersut. Tamanna oqareerlunga aamma isumaqarpunga kalaallit inuiaat pisariaqartippaat inuit assoralisimaarsinnaallutik aamma nunarput sinnerlugu sulisinnaasut, anguniagaqarsinnaasut, aamma assoralisimaarsinnaassuseqarnermik nukissaqarsinnaasut nunatta pisariaqartikkaa, taannalu isumaqarpunga Siumup nalilersuinermini annertuumik oqimaalutarsimagaa. Qineqqusaartut ilaat, Martha Abelsen, aamma illit KANUKOKA-mit siulittaasuujunnaaqqammerputit. Folketingimut taamatut qinigassanngortinnissat aalajangersimasut sooruna? Tassa isumaqarpunga nunatsinniit nipi ersarissoq aamma takutinneqartariaqartoq, taamaattumillu aamma qinigassanngortinnissaa aalajangiusimavara. Qineqqusaarluarisi. Qujanaq.